No-kẽnd bag la tõnd na n tõog n dɩke n willi yʋʋs sẽn tẽ wa tẽ n paam tõnd pʋʋsgã pʋga, maa zem tɩ ka pʋʋsgã pʋga. D na mikame tɩ lislaam sõor wʋsgo tẽ n wa paama lislaam zem tɩ yaa pʋʋsgã pʋga, maa pʋʋsgã yɩnga yam tags ya yam tags wẽems buud toor-toore, la leemsgo sẽn ya leems wẽng buud toor-toore, la yʋʋs buud toor-toore sẽn ya wẽemse tẽ n wa lɩ ãdem-bi yamã pʋga la lislaam yamã pʋga, zem tɩ lislaam bee pʋʋsg pʋga, maa ka be pʋʋsg pʋga. D bãng tɩ sika be tɩ yel-kãensã fãa gilli yaa sẽn yi a shɛitan neng ye. D na mikame t'a shɛitan yaa Wẽnnaam bɛɛ, a tara yõ beed sẽn yaa yõ be kãsenga ne a na n yɩ sabab n me ne lislaam, la a yɩ sabab n mong lislaam neer buud toor-toor fãa gilli, la a yɩ sabab n zãag lislaam t'a yi neer paoongo. La d sã n ges sẽn yi Wẽnnaam yolsgã sẽn yalem ne a yemsã zugu, yaa tɩ Wẽnnaam pa yõkda yɛmba ne a shɛitan sẽn wat n lobe tags wẽems ninga n ning lislaam sũ-bilã pʋga, maa yʋʋs ninsã shɛitan sẽn lobde tɩ wa lislaam sũ-bilã pʋga, ad Wẽnnaam pa yõkda yɛmba ne yʋ-yʋʋs kãens ye. Maadaama yãmbã sãn pa gome tɩ yɩ yenga, maa rɩkame n tʋm ye. Ila nabiyaam alayhi salatu wasalam wilg hadis n maana pʋga tɩ d bãng tɩ d soaba Wẽnnaam ada yaaf n basame ne nabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam poorẽ dãmbã ne a shɛitan sẽn wat n lob yʋʋs buud toor fãa gil tɩ wa leb yamã pʋga, la a shɛitan sẽn tẽ wa lob yam tags wẽems buud toor-toor fãa gil tɩ wa leb sũ-biigã pʋga, ad Wẽnnaam yaaf n basame nabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam poorẽ dãmbã n pa yõkd b ne yel-kãens ye. Maa ãdem-biiga yõorã, maa lislaam yõorã meng yẽsa ne a menga, tɩ maadaama ãdem-biig sã n pa rɩk yẽs kãnga, maa shɛitan yʋʋs kãng n tʋme, maa gomame, ad Wẽnnaam pa yõkde nabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam poorẽ dãmbã ne alhaan kãng ye. Ad shɛitan tɩ n wa ãdem-biig nengẽ la lislaam nengẽ n wa ne yʋʋs buud kõbg toor-toore sẽn yaa yʋʋs kõbg buud toor-toor ãdem-biig sẽn kisa wa n tɩ yɩɩda a tẽ n waa ne yʋʋs kãensa tɩ yaa Wẽnnaam hake pʋga, tɩ yaa Wẽnnaam alhaal hake wɛɛngẽ, maa Wẽnnaam tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam hake wɛɛngẽ, maa Wẽnnaam shɛri wa hake wɛɛngẽ, a tẽ n dɩka yʋʋs yaa wẽemse n wa leems lislaam sũ-bilã pʋga. La na mikame tɩ shɛitan sã n wa ne woto lislaam sũ-bilã pʋga, sãn mikame tɩ lislaam lislaoongã manegame, na mikame t'a na n yɩɩ ne ning sẽn na n kisgi yʋʋs ninga shɛitan sẽn wat n dɩk n na n loba sũ-bilã pʋga, a leb n na n yɩɩ ne ning sẽn pa na n yar ne yel-kãensã fãa gil ye. D na mikame tɩ lislaam sã n mika neng alhaal kãnga, a shɛitan sã rɩk yʋʋs ya yʋʋs wẽemse zem tɩ Wẽnnaam hak, maa Wẽnnaam tɩ tʋʋm hak wɛɛngẽ, maa Wẽnnaam dĩinã hak wɛɛngẽ n loeemsa sũ-bilã pʋga, t'a yɩ ne ning sẽn kisg yel-kãng la a pa nonge. D bãng tɩ yã bũmb ning sẽn ya dalil n wilgdi tɩ lislaam limaoongã yaa bũmb ning sẽn manege. Tɩ d sã n gese neb wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ, yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã, neb sã n na wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ sok nabiyaamã a tõnd mikda tõnd meng nensẽ, tõnd mikda tõnd yẽ pʋga, tõnd yẽ me tɩ wa tɩg n gom ne tõnd yɛla t'a yaa yel sẽn ya yel bɛd-bɛd ne tõndo, tɩ tõnd yem-kã fãa gilli namsda tõnd tɩ tõnd wa tẽ n wa rɩk yel-kãng gome tɩ yɩ yɩnga. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n sokba sɩd la hakɩɩka yãmb mikda yel-kãngã yãmb nengẽ, la b yetɩ yaa wotone. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ bãnga tɩ alhaan kãngã ad yaa dalil sẽn wilg tɩ yãmb limaoongã manegem, ad yẽ yaa bõe limaoong vẽeneg, limaoong sẽn yaa limaoong vẽenega tagms la wotone. Tɩ na mikame tɩ lislaam b sagna lislaam t'a yɩ ne ning sẽn na n tusi n zãaga meng yʋʋs n yaa shɛtan yʋʋs n wat n yʋʋsda a yamã yaa, la a ra yɩ ne ning sẽn na n maan yam yaal-yaala pʋgẽ ye. Tɩ na mikame tɩ ãdem-biig sã n pa tall yam yaal-yaale n tusa shɛtan yʋʋsã zãaga menga, ad Wẽnnaam neng Wẽnnaam pa yõkda ye. La ãmba ãdem-biig sã n maan ya yaal-yaale la a basa meng n kõ a shɛtana, ad wakat kãngã Wẽnnaam yõkda ne ãdem-biig yam yaal-yaala sabab yĩnga, la ãdem-biiga a sẽn basa meng n kõ a shɛtana yĩnga. La d bãng tɩ sabab rãmb ning tõnd sẽn na n dɩk n tus n zãagd meng n yɩ a shɛtan yʋʋsã sẽn yɩ wala sabab kãensa rẽenem yaa tõnd sẽn na n duume ne alqur'ana korengo. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam wilg tõnd bõe rɩk n ninsã wã doos nins tõnd sẽn sõm n karem yibeoola zaabrã n paasde yaa tõnd sẽn na yɩ neb nins n modge n beesd limaoongã ne Wẽnnaam tũudum, la d yɩ neb nins sẽn na n zãag n yɩ wẽn-kɩɩsg buud kõbg toor-toore. N na leb n le paas yaa sabab rãmb tõnd sẽn tɩ n tus yʋʋsã zãagd menga, yaa tõnd sẽn na n maan sogl ne bãngrã baoobo. D bãng tɩ lislaam sã ninga to ne bãngrã baoobo, yaa wala sẽn tablg n wilg tɩ bãngrã yembre, ned sẽn mi Wẽnnaam dĩinã, ned sẽn karem Wẽnnaam dĩinã n mi a nin-kãensã yaa kẽnkẽ ne a shɛtaan yɩ ned sẽn tũud n ka mi ye. Kadalika, bũmb ning sẽn sõng tõnd tɩ tõnd tusi a shɛtaan yʋʋsã zãagd menga, tɩ shɛtaan sã wa tog n yuusd tõndo, yaa tõnd sẽn na n yeele amantu billahi wa rusuli, tɩ tõnd kõ Wẽnnaam sɩda la Wẽnnaam tɩ n tʋmã sɩda. Tõnd sẽn na n yel gom-bil kãngã zã wakat kãngã Wẽnnaam sõngrã poore, a na yɩ sabab n tusi a shɛtaan yʋʋsã zãag tõndo. Tɩ d na mikame tɩ hadis tabg n deeg Umuna Aisha, Wẽnnaam yɛl Umuna Aisha yĩnga, tɩ d bãng tɩ Wẽnnaam tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam yeelame tɩ y bãngẽ tɩ yãmb yem kam fãa gilli, a shɛtaan tɩ wa wa a nengẽ n yeta sokda tɩ ãnna n naan fo, tɩ ãdem-biig lekd n yetẽ ad yaa Wẽnd na naanma leb t'a de wa soakda ãnna naan woto, ãnna naan woto, tɩ ãdem-biig yetɩ yaa Wẽnde, hal n wa tɩ wa tɩg n tɩ tãag n sok n yeele faman khalaqa Allah, fo sẽn yeel tɩ bõe tɩ bũn-naansã fãa gil yaa Wẽnnaam n naana ya la ãmma Wẽnde, ãnna sab n naan Wẽnde? A shɛtãn tɩ wa soka fo n ta yel-kãngã fãa gilli. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel tɩ d sã wa miki, tõnd yem kam fãa sã wa mik tɩ alhaal ya woto, bɩ a karem-doa-kãngã yeele amantu billahi wa rusuli, ad mam kõ Wẽnnaam sɩda la ne Wẽnnaam tɩ n tʋmã sɩda. Ad lislaam sã n yeel gom-bi-kãensa, fa inna dhalika yadhhabu anhu, ada na yɩ sabab n tusi a shɛtãn yʋʋsã zãaga menga. La ãmba yʋʋsã sã mikame tɩ yʋʋsã paamame tɩ fo be pʋʋsg pʋga, wakat kãngã fo na n yeela a'udhu billahi min ashaitan arrajim, fo na n yeela gom-bi-kãensa, fo na n kosa gũudb n yɛɛ shɛtãana noora tãabo n tɩ goabg kɩrenga noora tãabo. Tɩ sɩlla hakika, nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis tablg n dega yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ rao n zoe wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam neng n yeel yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, sɩlla hakika da shɛtãn gɩdga mam, a shɛtãn wa n yɩ barrière mam sʋka ne mam korengã sʋka, a wa n liiba mam korengã, a wa n kɩtame tɩ korengã yik ga gaam ne mam. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n lek n yeel yaa bãng tɩ yẽnda yaa shɛtãana yʋʋr sẽn boond tɩ bõe khanzab, fo sã wa tɩg n miki tɩ shɛtãn kãngã waa fo nengẽ, fo sã wa tɩg n sãnd tɩ shɛtãn kãngã waa fo nengẽ, bɩ kos gũudum n yi shɛtãn kãngã, kos gũudum n yɩ shɛtãn wakat kãnga la tɩ f sus goabg kɩrenga noora tãabo. Qala, la sahabga yeele tɩ yẽ maana botone, yẽ sẽn maan wala nabiyaamã alayhi salatu wasalam sagl yẽ to-to wã, wakat kãnga la shɛtãn yʋʋsã na n zoe n zãag yẽnda.